Geredigion I Aberystwyth a chartre Eisteddfod Genedlaethol Cymru 1992. Profwch o wefr ein prifwyl, meddai J.R. Jones yn ei gywydd croeso i'r wyl. Mae dyna'n union a wnawn ni heno, oherwydd yn cadw cwmni i'r aelodau yng Nghapel yr Annibynwyr Baker Street yn y dre, mae côr yr Eisteddfod ynghyd â nifer o weithwyr lleol yr wyl. At waith gŵr sydd wedi bod yn gysylltiedig ar pethau trwy gydol I oes y trowni gyntaf. Deisif y parchedig O.T. Evans ar I arglwydd bywyd ddyfod atom. Dyma obaith holl dylwythau'r llawr. Yn dywanwy'n meddai gwena arnom, rhwy'n llwydni, degwch gwawr. Ar hyn o bryd, digon noeth yw maes gellu Angharad, lleoliad yr Eisteddfod ar gyrion y dre. Hon fydd y bedwaredd Eisteddfod Genedlaethol i'w chynnal yn Aberystwyth, ond dwi'n siŵr y cewch hefyd hwyl a difyr wyliau a gwynt teg yn 92, heilwen braf yng Nghalon Bro a chynnes wres ein croeso, a mwynhau hyn gwmni iach y brifwyl, beth i brafiach. Byd hysbys, y cynhelir gorsedd ac Eisteddfod Genedlaethol yn rhef Aberystwyth, Ceredigion. Ellis, mae wythnos a gweithgareddau'r Eisteddfod ei hunan yn cau pen y mwdwl fel petai ar wythnosau os nad misodd o waith caled. Wel ydy, mae fi gyn i fwy o amser rwan, ddim llai o bwyllgora, ond mae o wedi bod yn amser diddorol iawn achos o'n i wedi dysgu gymaint o waith sy'n mynd i fewn i'r redag Eisteddfod, ond bleserus iawn a cydweithio ar dderchog sydd wedi bod a dwi wedi dod i nabod pobl. Ond mewn ffordd mae'r llyfr yma dwi'n trio sgwennu yn ymwneud â Eisteddfod achos dwi'n sgwennu am yr hen bersoniaid, yr hen glerigwyr o ddiwedd y 19yd ganrif o dechrau'r ganrif ddwytha. Y dynion ddoth ar Eisteddfod allan o'r tafarna
a'i cynnal i mewn neuadda. Wel, yn ogystal â'r holl waith ymchwil hwn, i chi hefyd wedi cyhoeddi cyfrol o ysgrifau Cristnogol. Do, mi ofynnwyd i mi wneud cyfrol yn y gyfres bach o ddydd i ddydd, y darlleniadau beunyddiol yma. Ac yr oeddwn ni wedi ceisio bod o helpu bobl yn ymarferol efo'r darna oedd yn cael ei dewis. Efo problemau o ddydd i ddydd yn hytrach na mod i'n sgwennu rhyw ddefosiynol bietistaidd felly. Ac un o'r penillion o'n i'n ddefnyddio yn y llyfr bach yma oedd yr un dwi wedi ddewis efo'r emyn Tir Ysbryd Glân i'n clonau ni. Cyfieithiad ôl emyn Lladin ydi o, gyn Roland Williams Caergai. Ac wrth bod ni ar drothwyr Silgwyn rwan, o'n i'n teimlo bod ni gofio am ymweliad yr Ysbryd Glân. Mi gawson ni'r emyn yn priodas. Ac oedden ni'n teimlo ar y pryd ddyled i'r Ysbryd Glân am y llawenydd oedd wedi dŵad i ni. Ac felly o'n i'n meddwl byddai yn y cyfnod yma byddai hi'n emyn addas. Fel Buarth yr Heilion y disgrifiodd Siôn Morris i'r Aberteifi unwaith. Ond ers misoedd bellach mae côr yr Eisteddfod wedi bod yn rhoi yn hael o'i hamser i fynychu ymarferion. A nawr fel rhagflas o'r hyn gliwn ni ym mis Awst, dyma nhw i ganu yr anthem boblogaidd honno mor hawddgar i'w dybebu lldi o arglwydd i o'r.
Dyma i chi'r sir yn ôl Gerallt Gymro, lle y siaredir y Gymraeg arbennicaf a'r mwyaf canmoladwy. Dyma i chi sir hefyd lle mae crefydd wedi chwarae rhan amlwg ym mywyd i thrigolion. Un gŵr a deithiau'n aml drwy'r sir i gynnal seiadau oedd y per ganiedydd ei hun, ac at i waith y trown i nesa. Yr emyn hwnnw sy'n ein tywys o'r groes i entrych nef, ac yna cafod gydag ef panel y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Mae Meinir MacDonald yn gadeirydd pwyllgor Alawon Gwerin, Dawnsio Gwerin a Symud yr Wyl. Ers 4 mlynedd bellach, mae'n gweithio fel golygydd yng Nghanolfan Astudiaethau Addysg y Brifysgol. Meinir, ych chi wedi mwynhau'r gwaith o gadeirio'r pwyllgor? Wel, dwi wedi mwynhau'r gwaith Gaenor. Fi'n credu bod yn pwyllgor ni yn un ecwmenaidd iawn, chi'n gwybod. I ni, fel chi'n gwybod, mae'n pwyllgor Canu Gwerin, Dawnsio Gwerin a Dawnsio Symud. Dwi'n gwybod beth yw'n nghymwysterau i ar gyfer bod yn arwen bobl Dawnsio Gwerin a phethau. Ond mae wedi bod yn brofiad gwych achos dwi wedi dod i nabod pobl oedd y tu allan i'r maes. Canu Gwerin yw'n fy hoff faes i, ynte. Ac yr unig beth ydy, gyda cymaint o ystod o ddiddordebau ar y pwyllgor, mae wedi bod yn gofyn bod yn, wel, symud yn eitha gofalus, chi'n gwybod? O edrych o'r tu allan, te chi'n teimlo ar ôl llwyddo i greu undod mewn pwyllgor o'r math? Ydy lico meddwl ni. I bod i hefyd o fantes i greu undod crefyddol? Wel ydy, byswn ni'n meddwl, ydy. Chi'n bod i ni gyd yn, wel, y rhan fwyaf o'n i beth bynnag yn credu yn yr un dew. A mae'n drist, dwi'n meddwl, yn bod ni'n cadw gymaint ar wahân fel enwadau, te. Chi'n gwybod eglwysraig o dwi, ond dwi'n hoffi cwrdd â bobl enwadau eraill hefyd, ynde. A fyddech chi wedi gobodlo'n mynd i gapel os fydde'r rhaid? Sicr. A dweud y gwir ar un adeg, dwi'n ferch i ffeirad fel dwedes i, ac fi'n credu bod na draddodiad bod plant Feradron a Gwyn Dogion yn gwrthryfela fwy na bobl eraill pan maen nhw'n mynd i'r coleg ac yn erbyn crefydd. Ond dwi'n credu mae gwrthryfela penna
fi oedd gyda fi, nid pyn o'n i'n credu yn yw neu yn Iesu Grist ac yn y blaen, ond pyn mae'r eglwys oedd yr enwad i fi, achos mi fi ys i yn y coleg yn mynd i'r capel ac o'n i'n mwynhau hynny llawn gystal. Wel, os na ddim gwrthryfela yn eich dewis chi o emyn heno, mae'n emyn o ddeisyfiad tawel. Ie, emyn gweddi yw i gan Dewi Môn. Iesu ffynon dwyfol hedd, dy roi i ni weld dy wedd, fel bo'r terfysg dan y bron yn distewi'r adeg hon. Ac yn y blaen, a chi'n gofyn am yr hedd, y nerth a'r gwir. Dyma beth fyswn i licio o'r ganfod. Am gweddi yw, ar I ddiw ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, roi I chwi yn eich adnabyddiaeth ohono ef, yr ysbryd sy'n rhoi doethineb a datgyddiad. Bydded iddo o leio llygaid eich deall, a'ch dwy'n I wybod beth yw'r gobaith sy'n ymhlyg yn ei alwad. Beth yw'r cyfoeth o ogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth y mae'n ei rhoi I chwi ymlith y saint. A beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo'n plaid ni sy'n credu. Y grymuster hwnnw a gyflawnodd yng ngrymau nerth yng Nghrist pan gyfododd ef oddi wrth y meirw, a'i osod I eistedd ar ei ddeheulaw yn y nefoedd. Yn feistr ar bob tywysogaeth ac awdurdod, a gallu ac arglwyddaeth, a phob teitl a geir. Nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd I ddod. Wrth I ni gyd deithio drwy Sir Aberteifi, dwi'n siŵr y gallwn ni gyd ymhyfrydu ac yn wir ymffrostio yng ngodidogrwydd I golygfeydd. Wel, dyna'n union wnawn ni gyd nawr ag ategu geiriau Eddie Jones a diolch I Dduw am brydferthwch ein gwlad.
Mae'n hymweliad ni ag ardal Aberystwyth bron a dod i ben. Ond cyn gadael, beth am i ni aros am chydig funudau gyda gwaith gŵr sydd wedi cyfrannu yn helaeth ag yn ddiflino tuag at ffyniant a pharhad yr iaith Gymraeg. Yn ddiacon ac yn athro ysgol Sul yn yr eglwys hon, nad yw serch hynny yn gallu bod yn bresennol yma heno, mae Dan Lyn James yn ein cymell ni i gyd i oleuo fflam yr adnewyddiad crefyddol yng Nghymru. Dyma yn ôl i eiriau yw'r unig ateb un problemau. Wel, mae yna gyfres arall ar ben, gobeithio'n wir y cewn i'ch cwmni chi gyd eto yn Aberystwyth ar faes yr Eisteddfod ddechrau fis Awst, ac yn wir hefyd pan ddychwelwn ni i'r setiau teledu ym mis Medi. Felly, tan hynny, oddi wrtha i a phawb sydd wedi bod yn gysylltiedig â'r rhaglen, nos da a haf, hapus a phleserus i chi gyd. O Dduw ein tad, drwy ein can yr ydym yn cynnig ein bywydau i Grist mewn ffydd ac ymddirieddaeth. Cymorth ni i ddwasanaethu yn y Gymru hon, a thân dy gariad yn ein calon. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.